No, vamos al charrúa donde quieres ir. ¿Dónde? Buenas carnes, pe. ¿Pero dónde, pe? Pero tú sabes, pe, tú eres el que la otra vez me dijo. Que te llevaría al Alfa, pero puta, muy fino para tu lengua, pe. ¿Por qué consta? Tú estás acostumbrado, pe, a comer molleja, a comer anticucho, A comer tu pugyo. tu pugyuco. Yuco. Puta, si yo te doy a ti carne fima, tomahawk, te da diarrea, pe. Chiche puquio nomás. Chicha de Chicha de pugio. Esas huevadas te gusta comer a ti, pe. Tu chicha de molle. Fúnenlo, fúnenlo, ¿Cómo mierda. se Fúnenlo, llama? mierda. Tu chicha de molle. Ese clip de mierda. Ya, pero ¿quieres ir al Alfa o al otro? ¿Cuánto está? Es que no me